guys, Zatan hai làm sugwan YouTube channel lo. Hinggan rock thumbnail te title no ganya Simon khana thai pan sai jiwana. Tini hingga sung rally o thana nai tonga simna sungbe to simna ni hingga tini simna ni rally tonga tini 12 tarik hingga sung tabu thana bagi tiar khai paisa jotana thansa ni ram o himna bagi hingga sung tabu tiar khai pai sung tabu नखर गासैं दाबो थांनाय नाय दं बिनो trời da Nubiman khana biska borok bangkha o jaga o hingke tabu ram nice sungke to gari tender sakau kaza hingke biska borok bangkha nok nubiman khana uyak mangsing borok amse ke bangkha hingke nok nubi tong khana dipin ska borok bangkha hingke si borok hai ko dupin saka dupin rom nugui man khamai ko jaga o Suka borok bangka pra lama lumus di saat liam suka borok tep si pai dong kemari pasi pai ko bum suka borok bang kana bo norok nubi norok no bujiman kana ke tep si pai buska borok bang kabo sailap kurikha hingke khak layo norok bojot to nombu bagrano hamzat na te bu bagrano budui keplay klayan hinai khaklai tai jotna thanchani lamawa himban hinai amon sugi tong rok kiska borok bangkha lai simit tong na bamsa borok bangkha o mayo betam sasina ne 100% pura jibra motan phakya taklayo abuska borok bangkha pa na rong nuruman khana nai shikti biska borok bangkha si borok hai chong khuna rong nu nang khana baba tep se hai chong ko pra bike semino 6-7,000 o khana bike dok semino hingke pra gari bo am simo tonggo dollar ko bo biske bangkha tep se hai chong ko bike dok na to bike semino 6-7,000 taro le asko bangkha nok bo nugun tong khana nok bo nugui tonggui no Simon khana biske bangkha angkun salak saya nok bo nugui tong khana go jago
Thaising simising o jaga o buthakomon takphano gari ma lori yakho general wan sugna di buska borok bangkhana bo tebsi haitong hu dukung saka dukung nok nugi man khanai ko tebsi dukung saka dukung haitong ko inke 6-7 bike rok to using khana ya khabe last like khana 6-7 upor phano si like khana bike rok tebsi haitong ko borok norong nui tong khana sing o jaga ni se kitcha panchi ma lori yakho ke naitong din rok no tebu phunu gana soya sak hingke sing tabuk no sopai drup o jaga o tabuk no sopai drup sosi sopai be ku borok sing sopai kya tabuk no sopai drup sopai gari ni no drup hingke baksa ka yang mo sai si tang like since less gang sopai nge sing ke tabuk no sopai drup hingke nai tong di rong mo phunu gana bus borok bangkhar borok sopai ba ya ku po hingke sing bo tabuk no sopai drup hingke nai tong di nong busuk bangkha phunu nai tabuk hingke sang o jaga o asugoi muri sai tong o maya busuk kabla hingke hani bagi a jaga o muri rok naha o sang muri sai tong o jaga o hingke nai tong di muri sai tong tabuk na leng sukha leng mani yang hai se kisa res khaima tangsibo bo leng sukha hingke borok bo kubang ma hingke tebo Pas dia bahai jong ko nong no phunu gana leng suka hanga tak se kisa res khai jong go nok no bus brok kha phunu gana brush ga borok bangkha ma nong no tak phunu gana nai jong bujo to no res khai jong ma yang ko bolang tak zot no leng bajak ngai res khlai tom bayu tabuk hingke sing Hello guys, tong kha sing tabuk ke ke na nugi man kene rok o jaga o joto jaga no borok nogo phai kya pura hingke tabuk hingke sing nogo tabuk kifli tongo hingke nok nugi man ska borok bangkha ma leng sukka ke narok bo jotta no thansan mariwo no aslo phepura waribo bu diwe bu bagrana kuplai khlai di bye bye malai sina next vlog